اللي كنديرو لا باثولوجي chirurgicale. كما عرفتو شفتو لي باثولوجي اللي قريتكم: furoncle, panarie, l'anthrax, l'abcès chaud et froid, le phlegmon, gélure, les fractures, les appendicites, les brûlures. D'abord وصلنا للكور ديال les occlusions. Les occlusions, il faut savoir l'occlusion intestinale aiguë, c'est une urgence viscérale. C'est quoi l'occlusion? L'occlusion intestinale aiguë se définit comme un arrêt de transit intestinal. C'est quoi l'arrêt de transit intestinal? Voilà l'arrêt des matières et des gaz. Le patient ne peut pas émettre les gaz ديالو ni les sels ديالو. محصور total. محصور في les gaz ومحصور في les sels. Donc, l'arrêt des matières et des gaz, c'est une urgence chirurgicale. Le patient خصو ضروري transférer les urgences. La cause de l'occlusion, il peut être organique, c'est un obstacle. Donc un obstacle cède les intestins ما كيخليوش هذاك le transit يتمشى. Donc les intestins كيتنفخوا كيعمروا les selles. Donc هذاك هو l'obstruction organique. وكاين l'obstruction fonctionnelle, il y a occlusion fonctionnelle ou ce qu'on appelle l'ileus paralytique. Les intestins كيحبسوا وكيحبس هذاك le transit, avec les mouvements de passage كيحبسوا. Donc les intestins كيوليو incapables d'émettre les gaz ni les sels. Le diagnostic, on est le plus souvent facile dès l'examen clinique. كتدوموندي le malade واش محصور les gaz ou les sels ديالك كيقول لك محصور depuis 3 jours, depuis 2 jours, depuis 4 jours. Donc هذيك هو le diagnostic clinique. Donc il faut confirmer par la présence de niveau liquide à la radiographie de l'abdomen sans préparation. كيديروا هذاك l'ASP وكيبانوا les niveaux hydroaériques. Lorsque le diagnostic d'occlusion est posé, il faut savoir apprécier son retentissement général. retentissement هو انه كيأثر على جميع les organes. باش كيتحصل دونك les organes كاملين كيتأثروا ديال le cœur, les poumons, l'abdomen, كلشي la tension. Donc l'organe كامل كيتأثر بl'occlusion intestinale. Donc il s'agit d'une urgence chirurgicale. Il faut admettre le malade au bloc opératoire pour enlever l'obstacle ou pour rétablir le transit intestinal. Le diagnostic, le diagnostic est un diagnostic positif, diagnostic étiologique, diagnostic différentiel. Diagnostic positif, on voit comment faire le diagnostic d'occlusion intestinale. Donc on demande au patient est-ce qu'il a des douleurs au niveau abdominal qui sont constantes, sont précoces, ni peut-être l'occlusion qui est les douleurs atroces. Et elles sont localisées ou diffuses, localisées par la partie ou diffuses. Et le plus souvent sont du type de crampes d'intensité variable. Des crampes qui تشنقوا des intestins ديالك بحال بغا يتقطعوا. والمرض كيبدا يدي فومي. دونك كل حاجه اللي ما كتمرش باش تخرج تترجع au niveau de la bouche كيبدا il vomit حتى كيبدا الفومي la bile هذاكشي اللي vert. Les vomissements, leur fréquence ou leur abondance sont d'autant plus précoces que l'obstacle est haut situé. Ou l'obstacle, les intestins grêlent fort, donc l'obstacle, il y a le vomissement. Ou l'obstacle au niveau du côlon, qui est les vomissements. Ou le signe spécial et principal, ou l'arrêt des matières et des gaz. Et les précoces, que l'obstacle est bas situé. De les signes que le malade peut présenter la douleur, les vomissements et l'arrêt des matières et des gaz. Je nomme les signes اللي كنقلبوا حنا في l'examen. C'est le signe physique, les signes de l'examen. Il faut chercher le météorisme. C'est quoi le météorisme? C'est visible. Il est visible à l'inspection. يكون عنده un ballonnement abdominal. L'abdomen ديالو من فوق باين من البعيد انه l'abdomen ديالو طالع. راك تشوفوا في لو لي د l'examen كتشوف l'abdomen ديالو من فوق بالوني بحال ان بالون.
Il est visible à l'inspection est un panisme décelé par la percussion. La percussion, عرفت بأن شنو هي la percussion؟ كنحطو صباعينا وكنبقاو نضربو الطق وكتسمع واحد تيمبون، واحد تامبانيزم سبيسيال، وفي l'occlusion كتبقى تسمع بحال ان ليكيد كاين لتحت. L'abdomen est tendu sensible de façon diffusée. كتقيس ليه l'abdomen كيغوت المرض. Parfois كتكون la défense localisée et peut traduire la souffrance d'une once intestinale. La palpation. La palpation après l'inspection, la percussion, la palpation, هي كنبالبيو باليمان ديالنا les orifices herniaires, les touchés pelviens. شنو هما les touchés pelviens؟ كاين le toucher vaginal et le toucher rectal. Le toucher rectal. هادو les trois gestes fondamentaux à ne pas oublier. C'est une recherche d'une cicatrice abdominale. واش المريض ما فاتحش على شي appendicite، ما فاتحش على المره راه كوليسيستيت، كتشوف كتلقى السيكاتريس ديال الفتيل وكدير لو توشي ريكتال واش ما كاينش لو سون، و لي زاكزامان دي زوريفيس ارنيير ياك ما كاينش. شنو هما لي زاكزامان لوغيفيس ارنيير؟ هما اللي كيكونوا او نيفو انغوينال، او نيفو د لا ليني بلونش، كيكونوا هذوك لي سكنيو الفتق لي غني كيتطواو هذوك لي غني، لان كيكون لي زانتستان خارجين تما كيدورو اون سترونغولاسيون بحال كيتخنقوا كيتبلوكاو، كيديروا سكون نابيل لوكلوزيون d'origine par étrangulation ديال لي hernières ديال لي غني. هذا لي سيني كلينيك كون بو شيرشي. كاين لي سيني راديولوجيك اللي هما لا راديو ديما باسيون اون دوبو واقف il montre les niveaux hydro-aériques. les niveaux hydro-aériques كيبان لك واحد بحال مثلث هكا، النص ديالو لتحت بيض والفوق كحل. دونك نيفو لتحت الماء والفوق لو غاز. هذاك هو لي نيفو hydro-aérique qui associe une image de passité à bord supérieur horizontal. Après la radio كنقدروا نمشيو le scanner, l'examen densitométrique abdominal sans ou avec injection de produits de contraste. فاش كنديروه فاش ما كنلقاوش لا كوز علاش داير لينا اون اوكلوزيون، غير لا اس بي كيعطينا لي دياغنوستيك، مي سكانر كيعطينا فين بلاصه كاين لوبستاكل. يجي نون سولمون دياغنوستيك مي سورتو دياغنوستيك توبوغرافيك اي ايتيولوجيك، فين كاين واش كاين اوت ولا با لوكلوزيون. ابخي كاين اللي كيطلب لي لافمون اوباك او برودوي هيدروسوليبل غاستروغرافي. هادو شنو هما لي لافمون اوباك؟ كنعطيو واحد البرودوي سميتو غاستروغرافي للمالاد، كيشربو المالاد وكنديرو لي راديو كنشوفو فين كيتحصر هذاك البرودوي في لابدومين، واش او نيفو انتستينال واش او نيفو كولون كوليك. ابخي الدياغنوستيك دو لوكلوزيون كي سامبل رابيد، الفو يتشوط رابيد اي بريكوس. كنشوفو اشنو هما المضاعفات ديال هذيك لوكلوزيون. المضاعفات لوكلوزيون كيتكون لنا ان تروازيام سيكتور سكون ابل لو تروازيام سيكتور. هذاك لي زيليكتروليت لو كيخرجوا او نيفو ديال لي فيسو وكيمشيو او نيفو د لابدومين وكيتنفخ ليه لابدومين وكيعمر بهذوك لي زيليكتروليت بالماء، كيسبب لنا اون ديزيدراتاسيون، كينشف الجسم ديال لا بيرسون. فاش كينشف كيوقعوا المضاعفات، كيبدا لانسوفيزونس رينال، فونكسيونيل الكلاوي كيبداو يعياو، كطيح لا طونسيون، كيبدا القلب يضرب بزاف، كيدير لا تاكيكاردي. سي ليتا شوك en cas de tension inférieure à 6. Après étudier l'équilibre acido-basique et remettre le cause hypocolarique de l'occlusion. هادشي اللي كيجعل بان l'occlusion généralement qu'il faut commencer par le remplissage، c'est-à-dire les voies veineuses، sérum salé، les électrolytes، خص تعمر المريض لان المرض يقدر يموت ليك بلا déshydratation. La détermination du type et du siège de l'occlusion. Après خصنا نعرفو فين كاين le siège de l'occlusion، واش il est en haut ou en bas. L'essentiel de regrouper les éléments qui vont permettre de poser l'indication. Généralement il faut éliminer une constipation grave. كاين هذوك لي malades alités اللي ناعسين ما كيتحركوش بزاف، كتكون عندهم une constipation. لي malades ما كيبقاش لي زانتستان ديالهم يخدموا مزيان، هذاك خصنا ماشي سي با اون اوكلوزيون، عنده سولمون اون constipation. كتعطيه دي لافمون، كتعطيه دي سيرو،
كيحاول باش يجري ليه هذوك لي زانتستان ديالو. Il faut donc distinguer l'occlusion fonctionnelle qui n'implique pas forcément de fonction chirurgicale. L'occlusion fonctionnelle, c'est pas chirurgical que تعطيها traitement وكتسيرفي المالاد حتى كيمي هذوك لي غاز ديالو لي سيل. ولكن l'occlusion organique خصها البلوك اوبيراتوار، خص المريض يفتح اون urgence. Comment éliminer une constipation grave? Certains patients favorisés par l'alitement اللي كيبقى ناعسين بزاف، la restriction هذاك اللي ما كيشربوش الماء بزاف، و certains médicaments اللي كيحبسوا هذاك البيريستالتيزم، كيبقى المريض ناعس ما كيتحركش بزاف، كيبقى عنده لي سيل ديالو في لو كولون، ماشي عنده مشكل ديال لوكلوزيون ولكن المشكل ديال التاخر ديال هذاك الخروج ديالو للطواليت. ولو بدنا تامبانيزم avec un matitude de flanc. l'ASP كنديرو الراديو ما كنلقاوش هذوك لي نيفو هيدروغيوريك، دونك سي اون كونستيباسيون. اما l'occlusion راه كاين دو تيب، كاين occlusion fonctionnelle occlusion organique. l'occlusion fonctionnelle كاركتيريزي بحال اون باراليزي انتستينال رياكسيونيل، لي زانتستان كيحبسوا من الخدمه، ونيت ما كنلقاوش لو نيفو هيدروغيوريك و لو ليكيد غاستريك اي بو ابوندون اي لي سين جينيرaux سون موديري. دونك المريض ما عندوش لي فوميسمون امبورطون، ما عندوش البالونمون امبورطون، دونك سي اون occlusion fonctionnelle. ولا راديوغرافي كيقدر يبين لنا لير ايوروكولي و ايورييلي، لير لاصق فواحد البلاصه. لوكليزيون ميكانيك هادي خصها ان ترانسفير اون اورجونس او بلوك اوبيراتوار. دونك لوكليزيون قد تكون غريليك ou colique au niveau de l'intestin grêle ou au niveau du côlon. Je nomme les types d'occlusion organique, le mécanisme et le siège d'occlusion organique. Occlusion par strangulation, occlusion par obstruction. Donc, occlusion par strangulation. Strangulation, il y a la douleur et d'apparition brutale et permanente intense. Les intestins qui tlouent. Qui connaît un météorisme important ou la défense qui est localisée. Voilà, il explique un niveau liquidien qui ressemble à l'abdomen. Et le retentissement d'amour se forme dans sa forme dilatée avec des niveaux liquides. Les reconnaître est fondamental car il s'accompagne d'emblée des lésions vasculaires, la strangulation, l'intestin qui cloue, qui dort, ou qui ما فاش كيدور مع هذاك لي زارتير بيديكول ديالو وكيحبس اللي كيتحصر وكيحبس اللي ما كيوصلوش الدم، دونك كيولي سكون ابيل ليسكيمي. ليسكيمي اللي هي اكستريم اورجونس، لان خصك تفتح المريض وتعاود لي زانتستان تقادهم وتردهم لبلاصتهم، ولا لقيتهم نيكروزي وكحلين خصهم يتحيدوا هذيك لابارتي نيكروزي، دونك راه سكون ابيل لا غونغرين خصها تحيد، لا ريزيكسيون انتستينال، وتقدر دير اون ستومي تخرج لانتستان ولا لو كولون الجنب باش يبقى يدير لي زانتستان ديالو في واحد الساشي. هذه لا سترونغولاسيون. اما لوكلوزيون لوبستركسيون او كيكون عنده ان تومور، اون تومور ولا ان كونسير كيكون في لي زانتستان ولا في الكولون وكيحبسوا هذيك لي سيل باش يهبطوا، دونك كيتبلوكاو، وهذاك جينيرالمون كيكون بروغريسيف، كيبدا بشويه بشويه. لي دولور يكونوا في الاول موان انتونس، لي فوميسمون كيكونوا موان تارديف قلال تال من بعد، ولا ميتيوريزم اي ديفوز وكيعطيك دي دولور غادي وكيحبس، كل ما كيتحبس هذاك الشيء كل ما كتزيد لا دولور كتطلع. لو روتونتيسمون جينيرال كيكون بشويه بشويه، دونك كيكون لابون ما كيبانش، ولي راديوغرافي ايماج فاريابل اون فونكسيون دو ليسيولوجي، ما كيبانش لنا دوك لي نيفو هيدروغيوريك رابيدمون دغيا كيتعطلوا، وهذه سي اون اورجونس تاع هي. مي il faut pas oublier que le retard aggrave la dysfonction. كل ما تعطل كل ما كيكون فات الحال، دونك كيكون لا نيكروز، هذا هو البروبليم. و ليكزامان سبيسيال هو السكانر، هو اللي كيبين لنا فين كاين لوبستركسيون، فين محبوس هذوك لي سيل، واش au niveau intestinal ou au niveau du côlon. Diagnostic du siège, la distinction entre les occlusions grêles et occlusions du côlon. L'occlusion du grêle هي l'intestin كيكون لي فوميسمون قراب، l'arrêt des matières des gaz كيكونوا معطلين tardif، et la déshydratation كتكون plus marquée. ولا يسبي كيمونطر des niveaux plus larges que hautes، كيكونوا عراض وقصار nombreux وكيكونوا سونترو في الوسط. Par contre l'occlusion du côlon les vomissements كيكونوا معطلين
العظام نتاعي دي كاس كيكون بريكوس ولا ديزيستانس تكون موديري ولي نيفو كيكونوا بلو هوت طوال وعراض وقليل العرض ديالهم صغير مي طوال بزاف في الكغال كيكونوا بلو لارج كو اوت كيكونوا عراض والطول ديالهم قل وفي الكولون كيكونوا طوال والعرض ديالهم صغير هاد لي نيفو كنشوفوهم في لا اس بي لا راديو لابدومين سون بريباراسيون diagnostic étiologique قلت لكم راه كاينه لوكليزيون فونكسيونيل هي باراليزي انتستينال كاين كوليزيون ميكانيك لوكليزيون ميكانيك كاين سترونغولاسيون وكاين اوبستركسيون سترونغولاسيون هو فاش كيدور الانتستان بحال الفولفولوس سكون ابل فولفولوس دو غريل سور بريد لو غريل الانتستان غريل كيدور على واحد البريد على دار العمليه المالاد وبقات عنده دي زاديرونس والانتستان دار على هذوك لي زاديرونس وتطوى وتسوى سكون ابل لو فولفولوس par bride. C'est une occlusion par strangulation. كاين اللي يغني ايترونغلي شنو هما اللي يغني دوك الفتق اللي كيكون انغوينال ولا لا لين بلونش كيخرج لي زانتستان كتبقى تحس كيكحب المرض وكيبداو يخرجوا هادوك لي زانتستان كيتطواو سمينا ابل لي فونتراسيون ايترونغلي كيدوروا كيسببوا لوكلوزيون هادو حتى هما كيديروا دي دولور اتروس دونك il faut prévenir l'étrangulation par opérer les hernies précocement donc المريض ما تخليش توصل l'étrangulation donc خاصك تفتح le plus tôt possible avant قبل ما يوصل لك l'étrangulation étrangler l'hernie après volvulus de grêle l'hernie étranglée كاين l'invagination intestinale هذه كاينه عند لي زونفون بزاف الانتستان بحال كيدخل في نوتر انتستان وكيسمى étrangulation وكيتسد وكيولي داير لك اون اوكلوزيون Donc, la strangulation fait trois types d'invagination intestinale, le volvulus du grêle et l'hernie étranglée. Et l'obstruction, voit les tumeurs ou les cancers, cancer du grêle, le cancer du côlon qui s'implique la lumière ou qui s'implique une occlusion. L'ilius biliaire sera défini par l'obstruction de la lumière intestinale par un gros calcul qui a migré de la vésicule par une fistule cholécystodiodinale. Il réalise un tableau d'occlusion à rechute avec une maladie biliaire souvent asymptomatique. Où la ISP retrouve des niveaux liquides et une aérobilie. Donc, l'ilius biliaire qui خرج واحد الحجرة من la vésicule ولا فتحة la vésicule يخرج ديك الحجرة وكتمشي لك le colon, le duodénum وكتسبب لك une obstruction. ولا les tumeurs du grêle soit cancer ولا tumeur bénigne. هادو كيكونوا progressif et typique avec un syndrome de Crohn. كيكونوا معطل شويه بشويه لي سامبتوم ما كيبانوش اوتر كوز لي كوز اللي يقدروا يسببوا لا كارسينوس بيريتونيال لا ستينوز انفلاماتوار ديال لي مالادي دو كرون ليماتوم بارييتال دون لي افيكا اي دوطر مالادي بحال لي بارازيت و لي كوريترونجين occlusion mécanique du côlon كما قلنا ديما كاينه strangulation وكاينه obstruction strangulation هي بحال volvulus du grêle volvulus de sigmoïde sigmoïde عرفتو هو لو ديرنيير ديك لا بارتي ديرنيير قبل من الريكتوم كاين le côlon droit le côlon transverse le côlon descendant le sigmoïde le rectum عاد l'anus هذاك السيغمويد كيقدر ما شادش فيه الميزونتين كيقدر يتلوى ويتسد يسبب لك une occlusion généralement il est important il est asymétrique ولا يسبي لا راديو كتبان لك ان فولومينوز ايماج غازوز دو بيلفيس كيبينوا لك بان ولو تريتمون سي اون اورجونس il consiste en manœuvre endoscopique كيدخلوا الاندوسكوب وكيحاولوا يدوروا يرجعوا لبلاصتو فولفولوس دو سيكوم دو كولون دروا حتى هو كيقدر يوقع السيكوم عرفتو هي ديك لابارتي الاولى ديال لو كولون اسوندون اللي شاده فيه لابانديس